Le choc frappe avant le souffle. L'épée heurte la pierre, et le son griffe l'air. La chambre gèle. La lune découpe la poussière. Eleanor saigne et serre sa couronne brisée. Arthur recule, le cœur battant. Sir Roland murmure une prière. Eleanor cède, ne crains rien, mon fils, reste debout. Le feu vacille, jette des ombres longues. L'odeur de fer remplit la gorge. Les pas militaires s'éloignent dans le couloir. Arthur veut sauver sa mère, mais la peur l'enchaîne. Il voit la porte entr'ouverte. Le vent siffle, le rideau tremble. Un secret rôde ici. Le sol colle. Eleanor cède, ne fait confiance à personne. Sa voix tremble. Arthur cherche le coupable. Un bijou tombe des draps, inconnu. Sir Roland serre la mâchoire, comprend trop vite. Un murmure court sous la pierre. Qui a trahi la reine? Le silence s'épaissit comme un voile. Arthur fixe le bijou noir. Son cœur cogne. Il veut croire à un malentendu, mais la pièce sent la trahison. Sir Roland cède. Reste lucide, regarde les signes. La pierre est achetée, la lune s'éteint sous un nuage. Arthur pense au serment. Il a peur d'échouer Eleanor. Le froid mord ses mains. Le feu craque et montre une ombre au seuil. Eleanor respire à peine. Arthur dit au vide qu'il trouvera le coupable. Le couloir gémit, une lame grince. Un souffle venu d'en bas glisse jusqu'à eux. La porte oscille, lente. Faut-il fuir ou suivre l'ombre? Arthur cache le pendentif sous sa manche. Il sent son poids. Sir Roland lit la salle. Chaque trace, chaque marque. Eleanor cède, ne trahis pas ton nom. Sa voix tremble mais guide. Le vent siffle, fait claquer le tissu. Une cloche lointaine bat 2 fois. Arthur veut protéger la couronne et sa mère. Il redoute l'ennemi masqué. Des pas montent l'escalier en colimaçon. L'odeur d'huile d'arme entre avec l'air. Sir Roland cède, nous devons bouger. Arthur secoue la tête. Il refuse de fuir. Il aperçoit une traînée vers la galerie. Elle mène à la chapelle. Qui attend près de l'autel? La chapelle respire l'encens et le froid. Les vitraux sont tachés de suie. Arthur avance, léger, le cœur en tambour. Les bancs grincent sous le courant d'air. Un parchemin gît sur l'autel. Sir Roland cède. Regarde les sceaux. Arthur lit des noms. Un blason de loup. Le même, sa peur devient colère. Il pense à Eleanor qui saigne encore. Il sent la nuit peser sur ses épaules. Une planche craque derrière eux. Une silhouette se détache près du cœur. Elle ne fuit pas. Elle attend. Arthur serre le poing. Va-t-il parler ou frapper? La silhouette abaisse sa capuche. Le visage reste dans l'ombre. Une voix basse glisse. L'écho mord les pierres. Arthur cède. Montre ton blason. La main montre un anneau au loup noir. Le même motif. Sir Roland retient Arthur d'un geste. Le vent fait danser la flamme. Le papier sur l'autel bruine de cire chaude. Arthur veut des réponses. Il craint un piège. La voix rit sans joie. Elle prononce un nom. Un nom lié au passé d'Eleanor. Le sol semble bouger. La nuit écoute. Qui ment ici et qui va saigner encore? La cloche frappe comme une lame. Des bottes montent l'escalier. Le couloir crache un souffle glacé. Arthur court, le pendentif serre son pot. Sir Roland suit lourd mais précis. Les torches grincent, jettent des ombres folles. Un casque brille au tournant. Arthur cède, il nous enferme. Sir Roland cède, par la cour nord. Un garde hurle
et l'écho mordu retombe. Arthur a peur, il pense à Éléanore, il veut la sauver, ses yeux brûlent, la sueur pique, le sol glisse, une porte basse apparaît, ouverte sur la nuit, une bannière au loup pend sa lit. Sir Roland la voit, hésite. Arthur comprend que l'ennemi est plus proche. Il sent le piège se refermer. Puis, en bas, un pas manque, un garde chute. Une fenêtre claque, la nuit offre un chemin. Faut-il sauter? Le froid mord la cour nord. Le vent lave le bruit. Arthur et Sir Roland se cachent sous un arc. Le cœur d'Arthur ralentit. Sa gorge brûle. Sir Roland cède, respire. Arthur dit qu'il a vu la bannière. Il doute. Il n'ose pas parler du bijou. La neige tombe, douce comme un voile. Les torches au mur s'éteignent une à une. Une paix fragile tient. Sir Roland cède, quelqu'un veut nous guider. Arthur sent le lien. Il regarde la chapelle sombre. Une pierre porte une marque de griffe. Le loup encore. La peur cesse un peu, le froid. Non. Arthur veut croire en Roland. Il veut croire en Roulis. Mais une cloche lointaine frappe. Qui a allumé ce signe? La voix d'un héros fend l'air. Un décret coule sec et dur. Le nom d'Arthur y brûle. On l'accuse de trahison. La foule derrière la porte gronde. Les chaînes tintent. Sir Roland serre les dents. Arthur sent la ville se dresser. Une bannière noire se hisse sur la tour. Lady Morgana n'est pas là, mais sa volonté pèse. Arthur la voit en pensée, froide et sûre. Son regard coupe, même absent. Il comprend son pouvoir. Les gardes se rangent en arc. La cour semble rétrécir. Le loup sur pierre devient un juge muet. Arthur cède, elle tient la ville. Sir Roland cède, alors nous tenons la vérité. Le vent baisse, un silence tombe. Que coûtera cette vérité? Il gagne la vieille armurerie. La poussière tient dans la lumière pâle. Sir Roland ferme la barre. Son regard se pose sur Arthur. Il parle bas. Sir Roland cède, ta mère alliée des serments. Elle a choisi la force pour survivre. Arthur tremble. Il veut croire à une autre histoire. Sir Roland ouvre un coffre. Des sceaux, des lettres, un serment griffé d'un loup. Il dit que le loup n'est pas qu'un ennemi. C'est une famille, une dette. Arthur sent la honte et la tendresse mêlées. Il pense à Éléanore. Il pense à la main qu'il a élevée. Sir Roland cède. La vérité blesse. Elle guide aussi. Arthur reste silencieux. Le bois craque. Une leçon prend racine. Mais quel prix pour la prendre? Le choix se dresse comme une porte. Arthur sait qu'il doit bouger. La ville se referme. Il pense au décret, au loup, à Éléanore. Sa peur devient direction. Sir Roland cède. Chapelle haute. Archives sous l'autel. Arthur hocha. Le pendentif pèse comme une clé. Il marche vite. Son souffle rythme les pierres. Le vent roule la neige contre les arcs. La cloche ne frappe plus. Le silence lui rend du courage. Il dit qu'il ira jusqu'au bout. Sir Roland approuve d'un signe. Une lanterne s'allume au loin. Un allié ou un piège. Arthur accélère. La nuit paraît plus courte. Et déjà, l'aube cherche la vérité. La chapelle haute apaise l'air. La lumière rosit les vitraux fêlés. Arthur gagne un banc et pose sa main. Sir Roland observe. Calme, une sœur entre, lente, capuche claire. Elle sourit, offre de l'eau. Elle dit qu'elle connaît les archives. Arthur se détend un peu. Son ventre reste noué. La sœur parle d'un passage. Sa voix est douce.
Ses yeux glissent pourtant vers la porte. Arthur le remarque. Sir Roland dit peu. Il compte les pas dehors. Le silence a un goût de cire. Arthur veut croire à l'aide. Il veut croire à un répit. La sœur montre une trappe. La pierre gémit. Tout semble simple, trop simple. Qu'y a-t-il sous cette trappe? Ils descendent un escalier étroit. L'air se fait humide. Sister Céleste parle bas. Elle dit que des lettres prouvent l'innocence d'Eleanor. Arthur sent son cœur s'ouvrir. Il la remercie. Sir Roland garde sa main près de la garde. La torche crache une fumée amère. La pierre ruisselle. Céleste rit presque, dit qu'elle déteste le froid. Elle marche vite. Son pas ne sonne pas pareil. Arthur y pense et se tait. Il veut la croire. Il veut la paix. Sir Roland dit, plus dur qui t'envoie. Elle répond par un silence court. Puis elle parle d'un oncle, elle parle d'une dette. La galerie s'élargit. Une grille attend. Pourquoi à son pas ment-il? La grille cède. Une salle d'archives s'ouvre, vaste et basse. Des coffres, des sceaux, des cartes. Sister Céleste dit que la vérité dort ici. Arthur croit l'entendre battre. Sir Roland lit un nom, Lady Morgana. Le loup signe encore. Céleste dit que Morgana sauvera le royaume. Arthur se raidit. Il défend Eleanor. Il défend la mémoire qu'il a construite. Céleste dit que la force a un prix. Elle dit que l'ordre doit revenir. Son calme pèse. Arthur vacille. Et si la paix exigeait son renoncement, le silence bourdonne. Sir Roland secoue la tête. Il montre une chaîne neuve au sol. Qui a déjà préparé la salle? Le choc tombe sans cri. Des portes coulissent, des verrous claquent. Sister Céleste recule d'un pas. Elle baisse les yeux. Arthur comprend trop tard. Des gardes sortent de l'ombre. Le loup brille sur leur manteau. Sir Roland tire. Bloc tient le flux. Arthur dit « Pourquoi ?» Céleste répond « Pour l'ordre ». Sa voix n'a pas de tremblement. Le métal cogne la pierre. L'air sent la poix. Arthur voit la trappe se refermer. Sa gorge brûle. Le poids du pendentif perce sa paume. La confiance se brise comme verre. Tout était écrit. Et maintenant, le tumulte recule. Le souffle teinte dans le casque d'un garde tombé. Sir Roland saigne au bras, mais reste debout. Arthur tremble. Il cherche un sens. Sister Céleste garde le silence. Elle évite son regard. Arthur voit la chaîne, la grille, la marque du loup. Il voit le fil qui relie tout. Eleanor l'avait prévenu. Ne fais confiance à personne. Sa douleur devient un fil dur. Il choisit de vivre et de comprendre. Sir Roland dit qu'un autre héritier vit peut-être. Le mot « racle » Arthur vacille. Puis il se dresse. Il prendra les archives. Il sortira d'ici et il ira chercher la voix de Morgana Pimpon. Le tumulte s'étue. La poussière retombe comme une neige grise. Arthur tient les parchemins contre sa poitrine. Son souffle frotte la pierre. Sir Roland écoute le vide. La chapelle sent la cire froide. Arthur revoit la chute, la trappe, la chaîne. Il entend Sister Céleste se taire. Il relie les sceaux. Les mots dansent, puis s'alignent. Eleanor cède. Ne fais confiance à personne. La phrase revient, plus lourde. La lumière de l'aube fend les vitraux brisés. Elle dessine des barres sur le sol. Arthur assemble les marques du loup. Les lettres parlent d'un héritier caché, d'un échange, d'une dette. Son cœur recule et avance. Sir Roland dit peu. Il garde la paix du soldat. Le silence devient une réponse. Et soudain, un nom brille sous l'encre pâlie.
Ce nom n'est pas le sien. L'odeur de cire ouvre une porte en lui. La mémoire parle avec la voix d'Éléanore. Un berceau, une nuit de fièvre, des pas pressés. La pluie sur les ardoises. Un manteau sombre apporte un bébé. Un autre repart. Sister Céleste murmure dans le présent, un cantique brisé. Le passé coule par-dessus. Éléanore cède, je n'avais plus de choix. Son visage tremble dans le souvenir. Des sauts de loup s'échangent près du feu. Le bois crache. Arthur voit ses propres yeux sur un visage étranger. La vérité se fait claire. Le marché a sauvé un trône. Il a brisé un destin. Sir Roland serre une vieille médaille. Il détourne le regard. La pluie cesse hier comme aujourd'hui, et le cœur d'Arthur comprend qui a bougé les pièces. Arthur descend vers l'archive close. Son pas compte chaque pierre. Sister Céleste l'attend, droite, la capuche baissée, le silence serre les gorges. Sir Roland reste derrière, prêt et doux. Arthur cède, dis-moi tout. Sa voix râpe. Céleste ferme les paupières. Elle parle d'un serment ancien, d'une sœur qui voulait l'ordre. Les mots tombent lents. Arthur sent son pouls battre aux tempes. Il entend le cuir de sa manche craquer. L'air est froid. Le souffle fait une fumée. Sir Roland ne tranche pas. Il écoute. Il sait que ce fil change la carte. Céleste Saïd, tu as été protégé. Et nié, la phrase frappe. Arthur tient le papier qui porte la preuve. Et un sceau teinte sa paume d'un rouge sec. La voix de Lady Morgana arrive par un messager. Elle parle avec calme. Elle parle d'ordre, de famine, de paix achetée. Arthur lit et entend son ton. Il voit la lame derrière chaque mot. Lady Morgana cède, le sang ment. Le royaume saigne quand on refuse la raison. Les murs renvoient l'écho. Sir Roland grogne à peine. La frontière entre bien et mal se brouille. Les lettres d'Éléanore disent la même fin. Les rues, la peur, la soif. Arthur vacille. Il questionne ses croyances, son nom, sa place, sa mère. Céleste baisse la tête. Elle comprend le poids. Le silence se tend comme un arc. Et Arthur voit la carte entière. L'ennemi a peut-être son visage. Arthur accepte la brûlure. La vérité a arraché un voile. Il se tient plus droit. Sa douleur devient outil. Éléanore cède, tiens bon. La phrase change de couleur. Elle devient promesse. Sir Roland pose sa main sur son épaule. Le geste est simple. L'air sent la pierre mouillée. Une clarté froide remplit la chapelle. Arthur comprend son chemin. Il ne fuit plus. Il ira vers Lady Morgana. Il demandera tout, sans masque. Son cœur est fêlé. Mais il bat droit, il se parle bas, il promet de ne pas tuer la vérité. Il quitte l'ombre de l'autel. Et l'aube, dehors, ouvre la route du combat. Le palais respire avant l'orage. Les couloirs vibrent d'un pas lointain. Les torches claquent, la neige fond sur les dalles. Arthur avance, chaque souffle compte. Sir Roland écoute les coins. Lady Morgana attend dans la grande salle. Le vent siffle par les vitres brisées. Le fer chuchote dans les gaines. Arthur cède, je viens sans masque. Sa voix tranche court. Le silence retombe, lourd et dense. Une porte gémit. Des gardes glissent sur les côtés. Sir Roland dit un mot bref. Le monde tient sa respiration. Les ombres s'alignent comme des lances. La distance se réduit et le seuil du choc se dresse devant eux. Lady Morgana cède. L'ordre sauve des vies. Sa voix ne tremble pas. Arthur répond court. Il parle de vérité. Il parle d'Éléanore. Les pas des gardes dessinent un cercle. Sir Roland se décale, protège l'angle.
Les mots claquent, nets, Morgana défend la paix, même froide. Arthur défend la justice, même blessé. Le rythme accélère, le souffle chauffe, les regards frappent plus dur que l'acier. Un casque heurte la colonne. Le cercle se resserre. La lame sort enfin. L'air siffle autour du premier coup. Et tout bascule dans le heurt. Le combat s'ouvre comme une blessure. Le vacarme roule, puis se coupe par à coup. Sir Roland part pour Arthur. Il encaisse un trait. Le sang marque sa manche. Arthur cède, tient. Sa voix casse. Le temps ralentit. Les pas glissent. Les lames sonnent. Sir Roland sourit à peine. Il dit avance. Son souffle devient lourd. La salle rétrécit autour d'eux. Arthur sent la dette. Il comprend le prix. Il frappe, puis retient. Le silence s'insère entre deux chocs. Le cœur bat dans ce vide. Et Arthur sait qu'un sacrifice vient d'être payé. Le cercle se brise. Arthur et Lady Morgana se font face. Le feu lèche les bords du tapis. La neige tombe par la fenêtre noire. Arthur attaque sobre. Morgana répond précis. Les pas dessinent une croix. Les regards tiennent lieu de cris. Arthur pense à Eleanor. Il refuse le mensonge. Morgana pense au royaume. Elle refuse le chaos. Les lames écrivent leur dispute. Le monde se réduit à ce chant froid. Un pas, un pivot, une feinte. La vérité tranche plus que l'acier. Et la décision tombe dans la lumière dure. Le vacarme s'épuise. Le vent reprend la salle. Les torches brûlent bas. Sir Roland tient qu'encore, droit malgré la douleur. Arthur reste debout. Son bras tremble. Lady Morgana abaisse sa lame. Le regard ne cède pas. Le monde paraît vide. Arthur regarde le trône brisé. Il pense à la paix. Il pense au prix. Il sent sa peur. Et son courage se mêler. Il dit qu'il ira jusqu'au bout. Sa voix est simple. Une neige fine entre et fond sur la pierre. Le temps se tétait. Une ligne s'écrit dans ce silence. Et l'air ancienne se fend, prête à rompre. La salle retombe au silence. La fumée s'étire vers les vitres brisées. La neige cesse de tomber. Arthur respire lentement. Son cœur reprend un rythme humain. Sir Roland s'assoit contre une colonne et ferme les yeux. Le feu meurt sans plainte. La lumière de l'aube glisse sur le trône fendu. Elle dessine une ligne claire sur la pierre sombre. Lady Morgana range sa lame. Son regard reste froid, mais las. Personne ne parle. L'air sent la cendre et le fer. Arthur pense à Eleanor. Il pense à la promesse brisée et à la vérité nue. Il comprend que quelque chose a disparu pour toujours. Il baisse la tête. Il sait ce qu'il vient de perdre. Il a perdu un monde. Le froid calme la fièvre du sang. Arthur marche entre les bannières tombées. Chaque pas pèse. Il revoit Eleanor sur le sol. Il revoit la chaîne des archives. Sister Céleste détourne encore le visage dans sa mémoire. Sir Roland Ced tient debout. Sa voix est basse, presque un souffle. Arthur s'arrête sous une fenêtre blanche. Des oiseaux reviennent. Leurs ailes découpent la lumière. Une paix fragile s'installe. La culpabilité griffe, mais la colère s'éloigne. Arthur comprend qu'il respire encore. Il ferme la main sur les lettres. Il se dit qu'il peut choisir la suite. La vie continue, mais autrement. Il accepte ce frisson nouveau. Il accepte d'avancer. La chapelle respire encore. Arthur approche l'autel. L'air a le goût de cire froide. Une lueur danse dans la vitre fendue. Eleanor semble parler dans ce reflet. Eleanor cède. Ne renie pas ton nom. Sa voix revient douce et ferme. Arthur ferme les yeux. Le temps ralentit. Les bruits se retirent. Sir Roland pose sa main sur l'autel. Il incline la tête. Arthur murmure un pardon. Il pardonne à Eleanor d'avoir choisi la survie.
Il se pardonne d'avoir cru sans voir. La douleur recule d'un pas. Un espace s'ouvre. La mémoire devient guide, non fardeau. Arthur relève le visage. Il laisse entrer la lumière. Il gagne la vieille armurerie. Le bois craque sous leurs pas. Sir Roland ouvre un coffret noir. Une bande de cuir, un blason usé, une phrase gravée. Il sourit avec fatigue. Sir Roland said, « Tu as appris ce que je n'ai compris que tard. » Sa voix porte le grain des hivers passés. Arthur écoute. Les mots tombent simples. Il parle de choix, de dette, de pardon. Il parle d'Eléanor comme d'une femme, non d'un mythe. La leçon se pose, claire et douce. Le monde a changé, mais la route existe encore. Une larme glisse sur la joue d'Arthur. Elle brûle et apaise. Il esquisse un sourire bref. Le soleil perce enfin. Arthur retourne dans la grande salle. Lady Morgana attend près du trône brisé. Il s'arrête à bonne distance. Il lève les lettres. Sa voix est simple. Arthur cède. La vérité restera libre. Les gardes restent immobiles. Le vent entre doux. La salle semble plus grande. Arthur pose les lettres sur la pierre. Il ne les cache plus. Il ne les brandit plus. Il les offre à la lumière. Sir Roland incline la tête, fier et calme. Arthur tourne les talons. Il choisit de vivre pour reconstruire. La décision est prise. Le chemin vers acte 7 s'ouvre, clair et nu. Le matin tient le château dans un gant de silence. Les oiseaux cousent le ciel. La neige fond en ruisseaux fins. Arthur marche lentement sous l'arc nord. Sa fatigue ressemble à une paix neuve. Sir Roland suit, sans bruit. Lady Morgana reste loin, perdue dans ses contes. Arthur pense à Éléanor. Il pense aux visages qui ne reviendront pas. Sa main effleure la pierre tiède. La douleur répond mais moins fort. Arthur dit bas qu'il prendra soin du peuple. Les mots sont courts, ils sont vrais. Le vent se repose contre la muraille. Était-ce le prix juste? Était-ce le seul chemin? Arthur traverse la cour. Il ramasse une bannière déchirée. Il la plie avec soin. Il la dépose sur un banc, puis s'éloigne. Son pas est régulier. Il ne court plus. Sir Roland referme une grille. Le cliquetis sonne comme une fin douce. Arthur regarde la route. Elle descend vers la ville. La fumée des toits monte droite. La vie reprend sa place. Arthur cède. Allons. Sa voix tient, sans force inutile. Il fait 3 pas. Il ne se retourne pas. La bannière reste là. Comme une page close, le jour s'ouvre devant eux, et la mémoire suit, calme. Dans la chapelle, Arthur dépose une lettre scellée. Elle porte la main d'Éléanor. Les mots glissent comme un ruisseau ancien. Éléanor cède, « Je t'ai choisi pour la lumière ». Sa voix flotte, légère et grave. Arthur lit sans hâte. Chaque phrase dépose un poids, puis l'enlève. Sir Roland reste au seuil. Il ne parle pas. La lettre parle de faim, de peur, d'amour têtu. Elle dit la faute et le courage. Arthur ferme les yeux. Il comprend la trame entière. Le thème tient en une ligne simple. La vérité protège seulement quand on la partage. Le château ouvre ses portes. Des artisans entrent. Des enfants regardent les vitres brisées. La journée avance. Les voix tissent une rumeur douce. Arthur et Sir Roland traversent lentement. Le temps s'élargit. Les toiles couvrent les décombres. On relève une poutre. Un rire bref éclate, timide. Arthur incline la tête vers ce son. Il remercie en silence. Le narrateur du lieu change de ton. La pierre ne raconte plus la guerre. Elle apprend la réparation. Le monde bouge, sans fracas. Et la saison tourne d'1 degré. Au seuil du pont, Arthur s'arrête. Le fleuve porte l'aube. Il pose sa main sur la pierre claire.
Il chuchote un adieu pour Éléanore. Il chuchote une promesse pour la ville. Le silence tient ses mots et les garde. Sir Roland attend un pas derrière. Arthur cède que la vérité avance sans maître. La phrase s'envole, légère, exacte. Le vent la reçoit. Le soleil l'accompagne. Arthur reprend la marche. Le cadre se referme doucement. Le reste appartient à la route.